Siman ku ta tras di lomba tabata un siman druk kaba. Nos tabatin diferente reunionnan ku nos a atendé kuné. Nos a habri siman eigenlijk tur hende tabatin dia 27 komo dia liber, pero nos sigur komo presidente di parlamento mester a kumpli na Wilhelmina Park kaminda ku nos a tabata presente pa hiba un diskurso en konekshon ku e 27 di dia 27 ku ta dia di Rei, pero tambe e entregamento di e premio na nos hobennan ku ta destaká ku ta wòrdu entregá tur aña dor di Gobernador di Aruba. Nos tabata tin tambe e mesun djaluna ei mèrdia atardi e bishita di señor Tom de Graaf ku ta a pasa den su bishita di despedida mirando ku e ta bai retirá komo e voorzitter di e vicevoorzitter sorry di Raad van State. Nos a sigui djamars di biaha ku e loke nos ta bisa na hulandes voortzetting. Nos a sigui ku e reunion di AWSS, dus esei tabata ayera. Nos mester bisa ku awe Komishon di Finansas ta bai tin Minister Geoffrey Wever pa papia riba e lokual ku lo pais lo spar na momento di introdusí un hòfa, si esaki tuma lugá, kiko ta e konsekuensianan finansiero, konsekuensianan positivo finansiero na momento di introdusi esaki. Bo sa ku e promé siman di yüni Parlamento di Aruba lo ta na Hulanda huntu ku Parlamento di Sint Maarten, Kòrsou, Eerste Kamer i Tweede Kamer. Pa korekto pa e reunionnan di EPCO. Dus nos tin un presidium, einan ta kaminda ku nos ta definí e agenda, kiko ta e temanan, kiko ta e diferente oradornan ku ta bin duna presentashon riba temanan ku ta importante pa nos. Banda di esaki Parlamento di Aruba tambe tin su agenda manera semper. Nos ta bishita Raad van State tambe pa asina nos tambe por haya un tiki mas informashon entre otro di Leinan di Rijkswet ku ta na Raad van State ku nos tin pa trata entre nan geschillenregeling i e mesun Hoffa. Tambe semper Parlamento di Aruba ta tin un enkuentro ku den e kaso aki hobennan ku ta studiando pa wak kiko ta e problemanan i sigur pa hiba informashon di lokual ku tabata tin laga nos bisa e reunion anterior ku tabata aña pasá. Esaki nos ta bai tin un reunion virtual tambe ku loke nos ta yama e tripartit, pasobra nos a yega na e konklushon ku e dos bia pa aña ku nos ta sinta komo e tres parlamentonan ta muchu tiki. Dus awor akinan nos tin tantu esun na komienso di aña komo esun na yüni den e kaso aki ku ta bai tuma lugá na Hulanda. Pero meimei di esaki nos a buta dos tripartit virtual tambe, ke men awe ta bai ta un di nan, kaminda ku nos ta debatí riba e mesun puntonan aki di interes pa e tres islanan i sigur kiko ta puntonan ku nos lo por trese tambe pa loke ta bira e EPCO ora ku nos ta ayanan na Hulanda. Den e siman aki tambe nos ta bai tin reunionnan ku Selimar pa nos por haya un bista despues ku direktor nobo a tuma enkargo kiko ta e aniliamento di dje, kiko ta su planesnan pa loke ta bai bira den e kaso aki Selimar pa nos por sa Den kiko ta sperando Parlamento pa pa atende un ke otro pa garantisa kontinuidat di e departamento aki pasobra manera bo sa e tin su su retonan i e tin e diskushonnan ku kada bes si nos tin ku sigui dera sushi nos no tin ku sigui dera sushi e preis si e preis ta bon preis mester baha preis mester subi kimen e diskushonnan ei lo bai tin sigur pa loke ta e parti di Selimar. Nos ta bai tin bishita tambe di skol EPI kaminda ku manera bo sa parlamento tin diferente momentonan durante e aña ku manera siman pasá mes nos tabata tin skol di den e kaso aki di e dos klasnan ku tabata ku ta studiando awor aki pa bira polis dus na na skol di polis nan ta bin hopi bia nos tin EPI nos tin universidat skol pa polis Colegio Arubano ku Tambe ta haya e nan lèsnan na skol i e bishita na Parlamento ta komplementá e lèsnan aki ku nan ta haya. Banda di esei nos tin tambe p'e siman aki dos reunion públiko, un riba e presupuesto di DOW ku nos tin ku bai atendé kuné i tambe un reunion públiko ku a wòrdu pidí dor di frakshon di mep riba e gastunan ku ta wòrdu hasí den loke ta enseñansa ku den nan bril no tabata tin laga nos bisa destahonan ku a tuma lugá pa e gastunan aki i di banda di minister nos ta skucha ku ta gastunan koriente ku a keda atras di minister anterior ta lokual ku e ta atendiendo kuné ke men e ta bira un. Reunion publico segun mi basta interesante pa nos sa con e gastonan aki ta tuma lugar, pasobra nos por a scucha for di minister siman pasa cu e tabata kinan tambe cu tin hopi papia di un surplus, pero tambe tin hala di recibo cu no ta paga. Ke men tin compromisonan cu a wordo haci y cu nunca no wordo paga. Ke men e ta bunita pa bisa cu bo tin surplus, pero ora tur e recibonan aki cuminsa bin ariba, bo tin cu paga nan pasobra ta responsabilidadnan cu sea bo a firma of servicionan cu bo a tuma caba cu ainda bo no a paga.